warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila Aida Fatin dengan NIM 859662206. Di sini saya akan melakukan praktikum IPA di SD, yaitu pertumbuhan dan perkembangan pada hewan. Baik, di sini ada alat dan bahannya. Baik, di sini alat dan bahannya. Untuk yang pertama yaitu kita siapkan cup gelas. Tentunya yang kedua kita ada plastik untuk menutup, ada pisang, ada sendok dan karet, ada tisu, dan tentunya kita ada lalat buahnya yang untuk kita praktek. Dan di sini ada beberapa lalat buah yang sudah kita tangkap. Baik, di sini kita langsung memproses untuk prakteknya. Kita potong-potong dulu pisangnya, lalu kita tumbuk. Setelah itu kita tumbuk pisangnya sampai halus merata seperti ini. Nah, setelah itu langsung kita tutup dengan tisu. Nah, tutup dengan situ. Dan di sini saya sudah masukkan lalatnya dan saya lubangi kecil-kecil dengan jarum untuk atasnya. Setelah itu kita tunggu beberapa hari untuk perkembangbiakannya. Setelah dilakukan pengamatan, dapat disimpulkan bahwa pada awal penangkapan lalat meletakkan telurnya dibutuhkan waktu 1 hari. Lalu telur lalat akan menetas sekitar 20 jam atau 1 hari, kemudian berubah menjadi larva. Dan berubah menjadi larva dibutuhkan sekitar 2 hari untuk larva berubah menjadi pupa. Dalam proses yang lama ini, dia berada pada pupa untuk menjadi lalat dewasa atau imago.